Ayol tuqqannan keyin qan ketishi bul judayam dolzarb mavzu. Man o'ylayman, mana shu o'qishning, mana shu bizlarda o'tirilgan trening darslikning shu, nima deydi, ayollarga yordam berishda, analar o'limining oldini olishda, sog'lig'ini tiklab qolishda bizga katta yordam berdi. Bu narsalarning hammasi bizda avvaldan ham bor edi. Shu narsani qilib yotuvdik. Lekin ba'zi bir kichkinagina nyuanslarga e'tibor bermay qolganmiz. Praktikada, amaliyotda ko'rsatdi. Xotin tug'ib yotibdi, undan qon ketib yotibdi. Zal to'la mana shu bizlarga o'xshagan trenerlarni olib bordi. Hamma qiy-chuv, hamma baqirib yotibdi. Hech kim hech kimni eshitmayapti. Birov chop, reanimatolog chaqirib kel, birov chop, bir narsa qilib kel, yana bir narsa. Mana shu yerda ko'p vaqt ketib qoldi. Mana o'qish natijasida biz nima qildik? Biz бригадный, командный tizimni o'rgandik. Har kim o'zining vazifasini bilishi kerak. Kim laborantga boradi, kim vrachga boradi, kim anesteziologga, to'kilgan qonni kim miqdorini o'lchab boradi. Qo'limizdan kelgan командный brigadani ishga solib ishlaganimizda juda katta bizga bu yordam berdi. Azanda endi turıp, qádimgi shay ishtik, dasturxannıń basında otırıp, sóytip. Endi kelinniń mánisi bolmadı, jıyırılıp otqan eken. Men ayttım, "Ey, mınada bir háreket bar eken-aw búgin", dep, dárriw sıyırımdı sawıp keldim de, aydap keldim onı. Keldik bolnicaǵa. Kelsek, polnıy dedi, usı jerde dedi. Oybey, jaqsı boldı ǵoy endi. Kóp bul jerde júrip qalsa da ne qıladı ǵoy, bir mına qorqa beredi biziń mınaw kelinniń ózi. Barmayman, qorqaman, adamdı kórip qorqaman, mına polnıy bolıp barǵanım jaqsı dep. Endi maǵan hám jaqsı polnıy bolıp kelgeni. Is waqtımda bir háyel tolǵatıp keldi. Atı Munira, úshinshi tuǵırıshı, eki qızı bar eken. Ózim onı qabıllap aldım. Doktorımız operaciyaǵa kirip ketken edi. Kelemen degenshe ol hayal kúshanıp tuǵırshına basladı. Sóytip, polnıy bolıp kelgen ekenmen. Kelsem, Venera apa bar eken usı jerde. Vrachımız, operacionnıyda eken. Tuwıp aldım endi, aman-saw. Bir maydannan keyin qan ketip basladı. Qorqtım endi basta. Balamdı sol barım basa almay ketemen be dep hám qorqtım. Úlken bolǵanların kóre almay qaldım. Demde bosanıp aldı, abańsat bir bosandı, ózim ya ne qıldıq pa? Áytewir, sol azıraqtan keyin sol qan ketip, sóytip qorqıp qaldıq, biraq kóp qorqıp qaldıq endi qan ketkennen keyin. Venera ayoldi darrov tug'dirib olgan, tug'dirgandan keyin ayoldan shu matka tonusi bo'shashib, buni atonik кровотечение boshlangan. Nima qilganki, mani akusherkam сразу o'sha taktikalarni qo'llab, командный brigadani chaqirib, ikkita qo'ldan angiokateter tushib, kerakli sistemalarni qilib, и yana bir narsa qilgan, shu tug'ruq yo'llarida nima yo'qmi, разрыв yo'qmi, qon ketishga plyus anaqa bo'lib turgan. Shularni ham ko'rib, shunday yaxshi yordam bergan. Járdem kórsetip atırǵan gezimde sol oqıtılǵan, oqıǵan bilimlerimiz, sol oqıtqan kurslarımız qattı járdem berdi. Medsestramızlarımız saw bolsın, áytewir, járdem etti, bárin, ukolın, nesin, sisteması bar ma, nesi bar ma, bárin. Sonıń menen, áytewir, qayta-qayta sorap, aw, ne qıldı, ne qıldı, aw, qorqpay-aq qoy, toqtadı, boldı, endi jaqsı, normallastı, dep sóydedi. Doktorlar kelisti, keyin hámmesi hayalını kórip, qalǵan járdemlerimizdi kórsetip, vrachtıń buyrıǵı menen ayal yaqshı bolıp shıǵıp ketti úyge, raxmatların aytıp. Natijada ayolimizning ahvoli, sog'ligi, hayoti saqlanib qoldi. Va izincha o'zim yetib keldim. Menga xabar qilishdi, что послеродовое кровотечение bo'lyapti deb, mana shunday yordam berdik. Xudoga shukr, mana onamiz ham sog'lom, chaqalog'imiz ham sog'lom. Ul perzent kútip edik ózi. Usı bergenine shúkir Qudaydıń. Atın Sultan qoydıq. Baǵrıma basqanıma quwanıshlıman. Hámmesine usı akusherkadan Venera apaǵa raxmet, áytewir, kóp xızmetleri ushın.